Ma, uyab din ako, ma. Si Ray. Hi, tita. Maayo, kinaanak ka. Kinsa naman sa na imong gidha nga babae dire. Lain na pud na. Maayo. Kinsa naman pud na, ha? Kinsa naman pud ng bayana? Mama, sadoy. Unsay mama sad oy? Ikapila na nimo nga dala nga babae dire, ha? Di bigi ka kibaw mo labas imong t-shirt? Tanawa. Oh, tanawa na imong t-shirt, ha? Lain kay baho. Kinsa naman sad imong palabon na ako, ha? Ha, napay mong karsones tanawa, ha. Taka ang kaghubo. Unya karon magdala na sa kag babae dire, ha? Mapagi kay buot. Unya, mulaban na ang babae nga imong gidala dire, ha? Napay mo medyas, Kapila na nimo sa loba. Kapito na guro nimo sa loba, wa gini laba-laba. Sige pagkaglaag, ha? Dako pa kay kagkaon. Oh. Kan-ana imong rip. Kan-ana. Imo rang gibutang dito, wa gini mo labhi. Kuman og uligo, dili labhan. Oh. Napaod ha nakabuok. Kan-ana, kana may kana. Ha? O pa kay buot. Nya magdada kag babae dire. Di gimiin ana sa una, ha? Unya og mabuntis na bayana, ha? Nakay kapakaon ana, ha? Ari na sad mo magsalig na mo, ha? Kung ako nimo day, buwagi na akong anak day. Wa di kay mapala ana. Pisot pag ina.